Tipra Motha Party Tiprasa rokni best interest o decision naharnai. Thangnai Bidhan Sabha o bo chwng ekok protidwondita khaikha, because chini Greater Tipraland ni dabi no kendriyo sorkar ebong Bharat ha kotorni borok rok borok sithung. And omo fact, chwng eka protidwondita khlai tini All India o Tipra Motha kaisa state recognized party wngwi bwchakha. And chini somorthon chhara oro je kuno national party agami din bibhinno Bidhan Sabha kendro borok jidi manliya abo borok sika haite. Ebong mo phan nono, mo montro nono yaphao mochombwi Tiprasa rok kendriyo sorkar thani dabi adai khainani bagwi chini rononiti chwng toiri khainai. Tobe mwswk chwng sai mano, thangnai Bidhan Sabha vote o Boxunagar ebong Dhanpur Bidhan Sabha kendro o chini prapto vote bwswk chwng abo nukha. A vote bai chini protipokhono mechennani sombhob ya. Jar karone Tiprasa rokni dabi best effectively represent wngnani bagwi chwng bwchaya phano, chwng bwchamani slai phano teibo effective khai bono tisanani bagwi chini rononiti chwng agami 19 ba 20 tarigo chwng ghoshona khaio. Thank you.